Azul, azul, yuɣal-d ugeffur ass-akini n wass n larebɛa, 4 cutamber 2024, dagi di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim. Yekkat ugeffur, d ayen yessefraḥen, xas akkenni mazal c'est l'humidité i d-yerna ugeffur-agi. Yeḥma lḥal, u mazal yeḥma, xas yekkat-d ugeffur, yeḥma lḥal. Neḍmeɛ ad ikemmel, ad yeqwu, bac ad yessired iberdan deg uɣebbar, uɣebbar, u diɣenni imahat ad d-yeḥyu diɣenni, ncallah ad d-yeḥyu akkit lqaɛa, ad d-yeḥyu ttjur, ad ṭṭerḍqent teɛwinin, voilà, c'est l'essentiel, newwi-awen-d asaray-akini en direct, akini deg Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.